Siyabonga kakhulu, Maswati Lamahle, indaba mfishane vele. Sibonge kakhulu si United Eswatini Diaspora ekuthinini nihambe niyophekeletela this son of the soil, the people's prophet, a soldier of the people, a prophet who chose to stand with the people instead of enjoying the luxury of the royal family. The one who opened the eyes of our people. Siyabonga kakhulu, Maswati Lamahle, sithi nje sike njalo kunathi sike saba nayo inkonzo, kwahamba kahle kakhulu lapha eJozi. EmaSwatini akithi sithi hambani nitshengise umhlaba, nitshengise kanye nayo le royal family kanye nefamily yakhe ekuthinini benimthanda kanjani. Comrade Mbongwa nani ma comrades, niyati ukuthi la kithi siyaye sithi an injury to one is an injury to all. Nakulimele munye wethu kusho ukuthi nathi silimele, nakukhona munye wethu loyelile kusho ukuthi sonke siyele. Nonke ningi-GR Joshua ngoba GR Joshua abengini, Maswatakithi. Hambani nikhombise kuhlangana, Maswatakithi, ngoba sitha siyathuthumela, siba nebuhlungu, siyesaba uma sibona i-unity. Asichubekeni, Maswatakithi, sibambaneni. EUED wishes you well as you celebrate the life of the son of the soil. Siswati ke sithi umuntu utifihla yena asaphila. Uma ujwayela kuya emngcwabeni yabantu, nebantu nabo bayohamba bakungcwabe, ngoba kufa sihamba eceleni kusithunti sethu. We wish you well, we wish you a successful and a safe memorial service. Amandla.